Дзӕуджыхъӕуы Леваневскийы номыл уынджы 279 хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Цы фӕндаг сӕм цӕуы, уым нӕдӕр фистӕгӕй ахизӕн ис, нӕдӕр хӕдтулгӕйыл ацӕуын. Дзыхъхъытӕй йедзаг, уӕдӕ дзы къахвӕндаг дӕр нӕй, афтӕмӕй та адӕмы ӕдасдзинадӕн уӕлдай тӕссаг вӕййы. Куыд аиуварс кӕнӕн ис ацы фарста, уый тыххӕй базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Мӕнӕ ацы фӕндагыл хӕдзармӕ бафтын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уыимӕ ма ныр цалдӕр азы дӕргъы. Леваневскийы номыл уынджы 279 хӕдзары рахизӕн дзыхъхъытӕ-къуыппытӕй нӕ зыны. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы нӕ фистӕгӕй, нӕ хӕдтулгӕйыл ацӕудзынӕ. Къӕвда бон дзы цӕугӕдон рауайы, зымӕгон та цӕрджытӕ ихы сӕр аззайынц. Мӕнӕ ацы хӕдзары сӕрӕй къӕвда бон цыхцырджытӕй ахизӕн нӕ вӕййы. Зымӕгон дӕр нӕ хъуыддаг сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Аргъ дзы фӕкӕлы адӕймаг, уымӕ гӕсгӕ цӕфтӕ райсынц. Цӕрджытӕ дзыхъхъытӕ сӕхӕдӕг бампъузынц, хур дзы ныккалынц, афтӕмӕй хъуыддаг рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнынц. Ӕмӕ афтӕ 10 азӕй фылдӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕй гыццыл фалдӕр та сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ис. Уым дӕр фӕндаг дзыхъхъытӕй нӕ зыны. Хӕдтулгӕты шофыртӕ дзы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц, фистӕгцӕуджытӕн та дзы сӕрмагонд бынат уӕвгӕ дӕр нӕй. Афтӕмӕй алы райсом ӕмӕ изӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны раз адӕм ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ сымхӕццӕ вӕййынц. Куыд ӕй уынут уӕхӕдӕг, афтӕмӕй ам фистӕгцӕуджытӕн бынат ӕппындӕр нӕй. Хӕдтулгӕтӕ кӕуылты цӕуынц, уым сӕ астӕуты адӕм дӕр фӕлварынц ахизын. Сӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ. Къӕвда куы фӕуары, уӕд дзы ахизӕн ӕппындӕр нӕ вӕййы. Иу къухӕй коляскӕйыл хӕцын фӕхъӕуы, иннӕ къухӕй та дыккаг сывӕллоныл хӕцыс, цӕмӕй йӕ фӕндаджы сӕрты ахонай. Хӕдзары цӕрджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕ сӕ хъаст Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ дӕр бахастой. Фӕндаггон фонды специалисттӕ ӕмӕ мэр бынаты хъуыддагмӕ ӕркастысты. Зӕрдӕ бавӕрдтой, фарста кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Ацы аз бирӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнӕм. Ацы уаццаг проектмӕ нӕ бахауд, фӕлӕ йӕ мах бахастам 2020 азы федералон проектмӕ. Афтӕмӕй фӕндаджы хай цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн, фистӕгцӕуджытӕн дзы ахизӕн дӕр уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ сараздзысты тендер. Фӕлӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты ӕрмӕст уалдзӕджы. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цӕрджыты хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.